Selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Avdive ka družina amen panda jekhe tikne nasihateja, taro nasihateja kova so vikingjem len: Živin srekno hem ma sikirin tut. Jekh taro bukja, jekh taro načinja, za da avdive o manuš te živinel srekno tano, te na imitirinel javeren. Te ovel ov korkori peske ko adava so Allah tebareke ve teala dengja le zadovolno. Soske avdive but manuša perena ki depresija, na živinena srekno životo, odoleske soske ko pobaro broj mangena te kopirinen e javera manušen. Isi manuša kova so nane srekna sebepi piro izgled. Smatrena deka na izgledinena šukar. Isi manuša nane srekna sebepi piro šužipe, nekoj mislinena deka nane šužo. Isi manuša deka nane srekna soske ov našti te imitirinel nesave fudbalere. Ili isi nesave manuša nane srekna soske ov našti te ovel le glaso sar nesave pevačeskoro. Akava i tano sa nešto so kerela e manuše te ovel besrekno ko životo, hem ki kraj ka ikljola deka celo životo leskoro ka nakhel mangindo samo te imitirinel nekas javere. A koga bi o manuš bešela hem razmislinela deka o Allah tebareke ve teala stvoringja le asavko savo so stvoringja le, hem te razmislinel o manuš deka pred leste na sine asavko manuš sar soj ov, hem palo leste da nane te ovel asavko manuš sar soj ov. Ki smisla, isto glasoja, isto te ličinel ki bukvalno smisla, isto te mangel, isto te funkcionirinel, isto te razmislinel. O Allah tebareke ve teala sarinen stvoringja amen, amen unikatna. Korkori amenge stvoringja amen o Allah tebareke ve teala. Koga ka mange te ugledine tut upra ko nekaste, ugledin tut ko kova kova soj tano potele tutar. Koga ka dikhe leskoro životo sar i ki sporedba te životoja, togaš ka ove rahati. Hem sar izgledinea, hem kozom sian šužo, hem savo glaso isi tut, hem sa adava ka avel tuke ki ideja deka čačipaske o Allah tebareke ve teala sar so stvoringja tut, agjaar ni trebela te živine. Adaleske vakergja Ibn Tejmije rahimehullahu teala: O manuša ma te oven sar sa o javera. Vakerela sar o listo, adava i tano sar koga bi o sapano listo mangela te ovel sar o šuko. Sekova listo, ako mangela te ovel sar o šuko listo, taro adava listo hajri nane te ovel, džanea li soske? Soske o šuko listo te čhigjan le ki jag, posigate thabljola. A hem nekoj te gazinel le koga i tano šuko, ov ko parčino ovela. Adaleske ako sian adava kova so sian, ov zadovolno taro Allah tebareke ve teala. Hem ov rahati ko Allah tebareke ve teala. Ma ov manuš kova so celo životo nekas ka mangel te kopirinel, nekas ka mangel te imitirinel. Nego ov manuš kova so tu korkori ka ovel tut ideje sar te prodolžine to životo, sar te kere srekno to životo. Nekoj arakhlja mir ki odredimi buti. Nekoj arakhlja mir ko odredimo sport. Nekoj arakhlja mir ko nesavo hobi, na džanava, savo bilo. Soske tu da mangea ko so arakhle ola mir, tu da te arakhe mir? Na. Iran tut ko Allah tebareke ve teala. Hem dikh tu, tu korkori tut ko so to nefsi arakhela mir. Ko adava so i tano ko granice islameske. Ko adava so trebela te vakerav te ovel dozvolimo. Ama te džal ko adava so i tano zabranimo. Soske mangea sa o manuša koj tane ki jekh strana, tu da te ove ki adaja strana? Čačipaske, i vistina nane odoriga kote soj tane sarine, nego i vistina tani baš odote kote sane odbirimi skupina, sar so vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. O islami počmingja bare grupaja, ma ka završinel tikne grupaja. Vakerela, o islami počmingja tikne grupaja, ma ka završinel tikne grupaja, pa blago okolenge kova so ka oven ki odoja tikni grupa. Avdive o manuša, pošto dikhena deka o manuša tane ko but bare grupe sarine. Hem sarine mislinena deka i vistina tani čačipaske ki bari grupa amen te ova. Adava i tano početok taro adava kozom hovavena pes o manuša. Iranen tumen samo palal te dikhen i istorija muslimanengiri. Sar počminge o muslimajna te oven ko rahati životo. Dali ola počminge but bare grupaja? Dikhen e poslaniko alejhi salatu ve selam. Koga o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem ko početok kedva i 10 džene podržinena le sine. Okola kola so sine garibija, i vistina hem o srekno životo nane samo ko brojnost ko manuša. Odova so kerena o manuša te kere tu da srekno ka ove. O manuša kerena Nova godina, ašta me da ka kerav, sarine avdive tane srekna, me da te ovav srekno me čhavencar. Ač o manuša kerena kava harami, ašta me da ka kerav. Ašta so o manuša ikljovena ko lajfija, ko TikTok, lupirinena pe, crtinena pes. Ašta me da ka crtina man te ovav me da ko trend, me da te ovav sar lende, me da te ovav strekno. Na, vallahi na. I strekja nane adate. I strekja tani baš odote kote so Allah te bareke ve teala vakergja. A džanena li kote i strekja? Čačipaske, vakerel o poslaniko alejhi salatu ve selam, čačipaske strekno ka živinel okova kova so ka ovel ki blizina e Allaheskiri te bareke ve teala. Te duljakere tut e Allahestar, ma mislin deka strekno ka živine. Ako to komšija bavinela pes te biknel čorape, soske tu, pošto dikhljan le deka leske džal i buti čorapencar, mislinea deka tu da ka ovel tut na prednost, imitiringjan le. Ako kova i tano nesavo stolari, tu mislinea deka tu da ka ovel tut na prednost ako stolari uljan. Te ovel sine sarine amen te ova ki jekh struka. Koj kastar ka ovel amen sine amen korist? Ako sarine ovaja stolarja, ako sarine ovaja doktorja, koj ka ovel pacientija? Adaleske mora te haljovel o manuš deka nekoj tano rahatluko arakhlja ki odredimo biznis, ki odredimi buti, ko odredimo izgled. Tu arakh rahatluko odote kote so Allah te bareke ve teala stvoringja tut. Sar so vakergja o Hasan el Basri, rahimehullahu teala. Čačipaske o Allah te bareke ve teala manuše stvoringja le ko najšukar oblik. Agjaar vakergja o Allah te bareke ve teala, ov citirinela leskere lafi Allaheskere. Vakerela, čačipaske manuše o Allah stvoringja le ko najšukar oblik. Pa o manuša, vakerela, arakhena jekh jekhenge mahana, sar ličinena, bizo te džanen deka arakhena mahana e Allaheske te bareke ve teala. Avdive o manuša, verunen man, but brakija phagile sebepi koj sar so izgledinela. Avdive alo i moda o manuša ekvaš, te vakerav, ekvaš tane ličinena ki prirodno baza, ekvaš ki naprirodno baza. Hem o javera da manuša mangena sar lende te živinen. O javera da mangena te imitirinen len. Na, tu živin agjaar sar so Allah te bareke ve teala stvoringja tut. Agjaar sar so ličinea, verun man deka ko najšukar obliko Allah te bareke ve teala ličingja tut, stvoringja tut. Adaleske soske mangea tu korkori te kere tuke pharo to životo? Soske mangea sarinen so isi len te ovel tut tu da? Odova so Allah tu dengja tut, na dengja javere. Odova so dengja javere, na dengja tut tut. A džanena li soske? Živinen ko rahatluko, ko srekno životo. Odoleske soske vakergja o poslaniko alejhi selam deka vakergja o Allah ko kudsi hadis: Nekaske taro mire robija me džanava deka paririnela leskere srceske samo čorolipe. Ako dengjum le barvalipe, ov ka rumingjol. Nekaske taro mire robija džanava deka lengere srceske paririnela samo barvalipe. Ako dengjum len čorolipe, ola ka rumingjoven. Nekaske taro mire robija džanava deka ko srce falinela samo, vakerela, sastipe. Ako dengjum len nasvalipe, ola ka rumingjoven. Hem nekaske taro mire robija ko srce paririnela samo, vakerela, sastipe, ako dengjum len nasvalipe, ka rumingjol. Togaš o Allah te bareke ve teala prodolžinela, vakerela ko kudsi hadis: Nekoj taro mire robija ka mangel te kerel mange nesavo ibadeti. Pa me ka ačhav maškar leste hem oleskoro ibadeti. Ka sprečinav le te kerel adava ibadeti. Pa vakerela mo robo ka vakerel: Nakhavgja man akava, nakhavgja man okova. A vakerela, bizo te džanel deka me sprečingjum le taro adava ibadeti. Sebepi te mukhav le sine te kerel adava ibadeti, ov ka kibarinel pes, ka ovel čalamdžija. Akava, te vakerav, govor e Allaheskoro te bareke ve teala, amenge sa objasninela. O Allah nekaske ka del barvalipe, ma ker te imitirine le, živin adava životo kova so živinea, mislinea tuke šukaripe o Allah. Nekas ka del čorolipe, soske leskere srceske parinela čorolipe, le te ovel le barvalipe, ov ka ovel rumimo. Hem tu ka mange nesave ibadetija te kere, te ovel tut znajne sar o javera, te dža non stop ki umra, te dža tu da ko hadž, te ove tu da hafize Kur'aneskoro, te ovel tut tu da šužo glaso kova ka čitine mushafe ili slično. O Allah na dengja tut odova, ov rahati. Ma mislin deka, i akale so šužo glaso isi ma, deka akava nakhagja man. Oja, pozitivno ljubomora šukar te ovel tut. Ama adava o Allah tu so stvoringja tut asavko sian. Hem ma adaleske te kere pharo to životo. Soske o Allah džanela najbolje so amenge hajri ko životo, a so i tano amenge šeri. Zar na vakergja o Allah: Tumen ka mangen nešto, a o Allah te bareke ve teala nae te del tumen. Ka mislinen deka nešto tano šukar, adava ka ovel tumenge bilačhe. Ka mislinen deka nešto tumenge bilačhe, adava tano šukar. O Allah džanela, tumen na džanena. Adaleske, ma dikh celo životo nekas te kopirine. Ov tu odova kova so sian original, sar so stvoringja tut o Allah te bareke ve teala. Hem ov zadovolno te izgledeja, te bukjaja, te strukaja, te dušaja, te srceja, ka ove srekno insani. Sa dži kote nekas imitirineja, samo ka ove leskiri kopija, a nikogaš nane te ove original. A o jekh neko tuke ki godi. Stalno original tano original, a i kopija tani kopija. Ov to original ko adava so Allah stvoringja tut, pa ka dikhe deka ka počmine te živine srekno životo. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.